DFTV. Tunda Juhudi. Ndasubiye kuramutsa abakunzi ibiganiro bica kuri DFTV. Tukaba twishikiye ngaha muri conférence ya Master Music, novuga ati ni Gonga Tour. Nkaba nshoboye kugira ibakwe ryo kubonana na Master Land, ariwe CEO wa Master Music. Reka nsubire kuramutsa, ndabaramutse mani. Ego, ndabaramukije cyane. Meze neza? Ego, nimeze bien. Uraberewe cyane. Murakoze. Ndashaka kubaza akabazo kamwe. Kumbure hariho benshi bataronse umuco ku kintu ca phone cash, cane cane na jewe sinovuga ati sinagitahuye neza, sinanyuzwe. Nico gituma mbaye obligé yo gufata kano ka interview kugira ngo udusigurire ku bantu bariko barakurikirana ibiganiro bica kuri DFTV, bamenye ukuntu phone cash ikora canke ingene izobafasha mu biteramo mugiye gutunganya vya Gonga Tour. Nibaza ko ni umupartenaire novuga ko ari premium twaronse, agiye kuba novuga nk'umuvyeyi wandi wa partenaire dufise benshi, harimwo mwege ama media, harimwo n'abandi benshi bagiye barashigikira mu buryo na buriya. Kandi ubona shakashari na kare muri n'akaryo ko gutera akamo, ariko turaba aho bari hose. Umva ufise icyo woshigikira, yaba 10,000, 5,000, yaba 100,000, yaba presence yawe, yaba impanuro yawe, yaba igikoresho ufise mu muduga, ari iki ushobora ati je noshigikiza muri iyo initiative nziza mwagize, araho ikaze. Ariko nuvuga, ariko phone cash nuvuga ko niyo ya mbere izotuma abantu bashobora kugura amatike. Abantu bazocisha amatike ku mafaranga yabo muri phone cash, ama barihe binjire muri concert. Akaba ari na platform nziza tubona ko izo twahaye nka banki ya BBC. Ariko ni phone cash, nuvuga ko ni vuze iki cyari cyo, ni platform ya transfer y'amahera, guhanahana amafaranga biciye mu buryo bw'ubuhinga bugezweho, noga tekinoloji nyene zishasha, ari byo nkuko muzi izindi basanzwe bakoresha mu kurungika amafaranga mu gihugu. Nayo rero ni kimwe mu gisata cyangwa mu serivisi atangwa na banki ya BBC, akaba nayo ariyo yadushigikiye, natwe tukazokana n'ubwo buhinga mu gufasha abanyagihugu mu kuriha amafaranga mu kwinjira mu giteramo. Mboneyeho n'akaryo ko kubaza, twabonye kuri bash hariho Bantu Boy. Novuga ati ni kihe kintu yoba yarafashije kumbure ku bijanye n'ihiganwa numvise mwatunganije kugira ngo mushobore kuzofata ugwaruka mu mugongo, ruzoba ugwa mbere muri competition mwagize muri Gonga Tour? Band Boy no, nta vuga muri competition yitwa Gonga Star Search iri muri Gonga Tour, ntabwo ari ikintu bayifashijemwo, kubera ni initiative yacu. Ariko nabo nyene nibifuza kugira icyo bafasha, biracyashoboka. Ariko icyo nuvuga badufashije, baduhaye mu artist wabo Kiriku, aze gushigikira muri bino bikorwa vyacu vya Gonga. Turabashimira ku ruhara rwabo bagize. Imikoranire twagiranye yarabaye myiza, kandi nibaza ko tuzokorana neza muri concert banashaka Kiriku azoba arimwo y'Ingozi. Ariko nibaza ko ni na kimwe muri vyiza mu bintu twifuza kuba turimo gukorera hamwe n'abandi baririmbyi, n'abandi baririmbyi hamwe n'imigwi y'abaririmbyi. Ubundi iyo competition, novuga ati ya Gonga Star Search, okay, bimeze gute, byifashe gute? Ni zihe critère, novuga ati, zizokwisungwa kugira ngo bashobore kuzotora umuririmbyi umwe mu ntara imwe? Ni critère ya creativité muri wewe na charisme, turabona charisme afise hagati yiwe na communication ya fans n'ibindi. Hakabaho capacité ya talent yiwe, ijwi, imirongo twumva, flow, ibintu nk'ivyo. Nibaza ko jewe nk'umuririmbyi ndashaka kumenya umuntu ashoboye n'udashoboye, yego, canke umuhinyanyuzi ndabivuze nk'igihe kirekire. Ndashaka ndongereho n'akaryo ko kubaza kino kintu. Ubwo iryo tunganywa ryo kurondera aba bon, novuga ati abaririmbyi bashasha bashoboye, ntaco bizica mu gihe wari usanzwe ufise abandi, novuga ati babikora neza? Nta kantu ko kuvuga ati gufuhiranira, cyangwa bavuga ati kubera iki azanyemwo abandi, natwe bw'ubwacu tubona umengo ibintu ntibiragira kure cane gose? Nukuhira, nukongera amata mu cansi canke ego. Umva, iyo ari umuntu afise ibintu vyiza, akongera ibintu vyiza, nasho bikomeza kuba vyiza gusa. Ari bimwe bashavuga mu Kirundi ngo n'amatavya y'amavuta. Nagomba utumire abakunzi ba DFTV bakora gukurikirana muri uno mwanya muri Gonga Tour, kumbure ubabwire n'ukuntu biriko biragenda, aho bon mwimirije kuja, ibizokurikirana byose. Nifatire bakunzi ba DFTV. Mwakoze kuturaba kino kiganiro cacu. Ndabatumiye kwitabira, abari mu Burundi, kwitabira bino bitaramo byacu itariki kuwa gatandatu ni mu Kayanza, kuwa gatanu ni mu Kayanza, kuwa gatandatu ni Ngozi, kwa Mungu ni Gitega, uwundi wa gatanu ni mu Muyinga, uwundi wa gatandatu ni ku Muzinda i Bubanza, kwa Mungu wundi itariki 6 z'ukwicenda ni hano turi mu kino kibanza bita kuri Bamako Bar mw'ijabe, kuri avenue de la Mort canke avenue de l'Imprimerie. Turabatumiye kuri muri hose, nimuze musibe, ni muri Ngozi, muri mu Kayanza, muri Muyinga, ni muri Bujumbura, ntuzu ari amahirwe yawe, muze musibe. Abari hanze canke abari hano nabo batoza mugabo bumva bogira icyo bashigikira, novuga ko nabo nyene barahawe ikaze cyo kuduterera mu buryo ubwo bwose kugira ngo ibintu bigende neza gusumba. Murakoze, mukore subscribe kuri DFTV, mukore subscribe kuri channel ya Masterland Official n'ahandi hose n'ahandi. I love you so much. Thank you, Masterland. Yari Masterland, yari kumwe na Double D, Dinye Delicia from DFTV. Pendo kamera yari Logic Jamal yakoze bino bintu kugira ngo amasanamu agume ameze. Rero turasubira next time. Ciao. DFTV. Tunda Juhudi.